amedyaz, neɣ d amusnaw, neɣ d amyaru, y a pas de problème. Ma soi-disant akka tessexlaḍeḍ, ad truḥeḍ ɣer wayen yexḍan, u la preuve, les produits ara xeddmeɣ, non, ur ten-xdimeɣ ara weḥd-i. Ayen yeɛnan tamedyazt, neɣ, ɛla kulli ḥal, je suis là, mais ayen yeɛnan ayen nniḍen, ahat ad nemmeslay fell-as. Amiruc, acḥal n textes ɣer tessawḍeḍ ass-a? Ur zmireɣ ara ad k-d-fkeɣ un chiffre exact, mais aṭas. Gar isefra-agi akk i txedmeḍ, Amiruc, llan wid ara d-yeffɣen i txedmeḍ d leslam, llan icennayen nniḍen diɣen akk imi turiḍ, imi txedmeḍ isefra? Llan aṭas, llan aṭas i xedmeɣ, llan wid i ara xedmeɣ, llan wid ahat i ara xedmeɣ. Sɛiɣ ayennat, Karim Abranis. Xedmeɣ yid-s pour l'album-agi d-iteddun. Yella, xedmeɣ daɣen Akli Dil, l'album-agi d-iteddun. Fkiɣ-as tlata isefra. Yella la chanson-nni Timsegrit n lfenn, ma tesliḍ-as ara Ɛmer Uqasi. Yella Belɛid Abranis, ketbeɣ-as daɣen l'album-ines, ketbeɣ-as cinq chansons. Yella groupe Iliz, ixeddem deg-s Yuba Abranis, Yuba Sid, enfin, akked Mohamed Chabi. Ẓriɣ ma tessen, enfin, c'est un très bon vocaliste, Yuba daɣen c'est un grand guitariste. Win ara ixedmen, ur zmireɣ ara ad t-ɣulleɣ. Ur zmireɣ ara ad t-ɣulleɣ s umeslay, ur zmireɣ ara, xaṭer ma ɣulleɣ yiwen ixeddmen ccna lɛali, ɣulleɣ tamezwarut, tameslayt-nneɣ i ɣulleɣ, ɣulleɣ idles-nneɣ. Win yebɣan ad ixdem lfenn, nekkin ad xedmeɣ yid-s. Nwala-d le clip Iḍudan, ad ken-neǧǧ ad d-twalim sin leqrun akka ar zdat, atan ɣur-wen. Xas ma nekkini d amdan, kifkifeɣ nekk d usennan, tettseɣ akken i itett deg waman, yettnerni ur ittḥerrik din. Xas nekk ttbeddileɣ amkan, ula d nekkini d amkan, ttɛicin deg-i wussan, mi nnernaɣ ad nnernin, wissen anwa lawan i ilul zzman, neɣ di zzman i ilul lawan, neɣ yeɣleḍ wi sen-isemman, ur ẓriɣ d acu-t sakin. Qqimeɣ weḥd-i ttxemmimeɣ, deg yiḍ i ṭṭlam di tejmaɛt. Caxeɣ, sbeɛdeɣ, ruḥeɣ, sin leqrun akka ar zdat. Am wakken di tziri zedɣeɣ, kul tiɣilt tesɛa taddart, ttmeyyizeɣ, ttwehhimeɣ, kecmeɣ di ddunit tis snat. Wehmeɣ di lɛibad-nni, ǧehden ur tetten ara lqut. Llan wid izedɣen deg igenni, bnan leḥwari s tagut, am wakken di zzman-nni, ufan-as-d ddwa i lmut, lqaɛa deg i nezdeɣ nekni, aseggas kamel d tafsut. S lkaɣeḍ xedmen ṭṭyara, di tikli tugar itran. Deg-s i d-ddiɣ ɣer lqaɛa, ufiɣ-tt-id tefsa d leǧnan, lebḥer rran-t d tamda, s igenni ttawin aman, afrux yeɣra lmusiqa, ad k-d-icennu s lmizan. Ufiɣ din bnan lḥiḍ, xedmen-t d lberj i waḍu. Mi d asen-ihwa d asemmiḍ, mi d asen-ihwa d lḥamu, i yiṭij wwin lxiḍ, yeqqel ittceɛɛil yettnusu, di leǧnun ad tettwaliḍ, ɣer lḥedd yewweḍ usennulfu. Teqqel ddunit tettcemcuɛal, mkul tafat deg-s tezdeɣ. Ḥeḍreɣ mi ssewwayen akal, mmɣeɣ fell-as ad d-ɛerḍeɣ, sliɣ i ṣṣut la d-yessawal, ɣer wexxam akken ad ruḥeɣ, dduqseɣ-d iɣaḍ-iyi lḥal, d lweqt n ur d as-ḥeḍreɣ. Ɛmiruc, ad d-nuɣal alamma d leslam-agi. Aywa. Ur netteffeɣ ara dagi. Truḥ-ak-d tikti, mačči i wakken ad teqqimeḍ kan deg uḍebsi, ad txedmeḍ aḍebsi-nni. Ayen yessefraḥen aṭas, d adlis-agi ara txedmeḍ akka. Ad aɣ-d-teḥkuḍ amek i d-tusa tikti i wakken ad txedmeḍ adlis-agi. Amek almi d mi i terriḍ akk isefra-agi i txedmeḍ s teqbaylit, uɣalen-d s trumit, u ad d-ffɣen, ḥku-yaɣ-d amek ara d-tili taluft. Xedmeɣ leslam-agi, llan deg-s 10 leslam, 10 isefra. D ayen yettcabin akken iḍudan, ayen yettcabin sin leqrun akka ar zdat. Yal yiwen s wacu meḥsub, d acu lmusiqa s-ilaqen. Tin yernan ɣer-s, ttheggiɣ adlis, neɣ un livre, neɣ taktabt, nhedder s teqbaylit-nneɣ, akkagi. D yiwet n tektabt, win tt-ixedmen, tagi tameṭṭut, qqaren-as Wiza Idir. Texdem yiwet n lxedma, enfin, mačči nekk ara d-ihedṛen fell-as, mi d-yewweḍ yedlis-agi-ni, ad t-walin medden, s l'adaptation-nni ɣer trumit, mačči d lḥaǧa isehlen. Llan lɛibad meḥsub d imusnawen i tt-iwalan, iɛǧeb-asen lḥal aṭas. U d ayagi nessaram, meḥsub nekkni ahat nmenna ahat ad nili yiwwas d lɛibad nedder deg wayen isem-is, deg wayen yeɛnan le livre-nni, il y a un dessinateur daxel, Ḥasan n At Yanni. Chaque texte, meḥsub yal asefru, ixdem-as aṭablu-ines. Ahat sya ar zdat, on va faire des salons de les expositions. Keččini, isefra-k ruḥen-d seg-k, tessneḍ-ten d kečč. Akken fi twalaḍ wagi, Ḥasan-agi ixedmen akka les tableaux de dessin. Chaque poème ixdem-as un tableau. Tenniḍ-as, neɣ weḥd-s kan i s-d-tusa tikti i wakken ad ixdem les tableaux-agi? Un artiste tzemreḍ ad tɛeqleḍ gar 100 000 lɛibad. Mi ara tessentiḍ quelque chose de, c'est-à-dire, Ḥasan Ayt Ziyan, c'est quelqu'un qui iḥussen ahat ayen akken xedmeɣ. Et puis, yerra-ten-id i tableau. Les tableaux-nni kini, ahat ɛaceɣ-ten-id, ɛaceɣ-ten-id, deg wawalen-nni. C'est ça, meḥsub walaɣ-ten d l'image, walaɣ-ten d ṣṣifa nniḍen. Et puis, c'est quelque chose, hein. Ass-agi ad d-tafeḍ isefra-inek uɣalen d les tableaux, tzemreḍ azekka ad tafeḍ c'est des scénarios, sella azekka. Ma yella d ṣṣeḥ d lxedma yellan ters f lsas, tzemreḍ azekka ad twaliḍ d lfilm, tzemreḍ ad twaliḍ c'est une pièce théâtrale, c'est ça, c'est ça le Akka yella wedlis-agi, Ɛmiruc, d win ara d-yeffɣen deg wussan-agi d-iteddun, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. I uḍebsi-agi diɣ amek? Novembre, normalement, ad yili di ssuq, ncallah. Tura mi txedmeḍ leslam, keččini d dinna di lstudio, amek i d-yusa leqdic? Yusa-yak-d yeshel dagi di leslam neɣ asmi i tcennuḍ? Lxedma yellan tgerrez, neɣ lxedma ma yili soi-disant tebded ɣer lxedma, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ kif kif, axaṭer leslam-agi d ccna, yeḥwaǧ des arrangements, yeḥwaǧ des bons musiciens, yeḥwaǧ un bon son, yeḥwaǧ un rythme, yeḥwaǧ les tons-ines, yeḥwaǧ, c'est pas am akken d ccna i tcennuḍ. Mi ara tettmeslayeḍ, lmusiqa-nni ad tleḥḥu, keččini ad tesrispiktiḍ les tons, c'est am akken d ccna i tcennuḍ. Anwa akk i ixedmen yid-k dɣa deg uḍebsi-agi dinna di studio? Ak Samir Sebban, Belɛid Abranis, Yuba Sid, i ixedmeɣ meḥsub les compositions agi n leslam. Ɛmiruc, ur ẓriɣ ara d acu n wawal ahat i tzemreḍ ad t-id-ternuḍ. Nxeddem f teqbaylit. Ad ɣ-yefk Ṛebbi ṣṣeḥḥa, ad ɣ-yefk Ṛebbi lkuraǧ i s ara nkemmel, axaṭer taqbaylit aṭas n wuguren ara d-temlili. Asmi yella yidles-nneɣ yeǧhed, neɣ yella yebded, tebded teqbaylit-nneɣ. Ass-agi-ni, normalement, s l'internet, s BRTV, tout, icebbeɛ Ṛebbi aṭas n tewwura i ɣ-d-illin, ulamma neqqar ahat drus, iḍelli ur nesɛi acemma, ass-agi ulamma d BRTV-agi, ad d-tawḍeḍ ad d-teksprimiḍ, neɣ ad d-tiniḍ, neɣ ad d-temmeslayeḍ. Dagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ. D acu d tarzeft tzemreḍ ad tt-id-tefkeḍ i yimsefliden-nneɣ, neɣ i wid d-yettwalin akka Berbère Télévision? Tarzeft, ad ak-d-awiɣ yiwen ukupli deg usefru-nni, di leslam-nni, qqareɣ-as la composition Belɛid Abranis, anda s-qqareɣ Ferru usefru. Ad ak-d-awiɣ kan un couplet. Nniɣ-as ufiɣ tiznuzuy sswayeɛ, ur sɛiḍ ara ireqqasen. Ssawalen-as di leǧwameɛ, s tazzla yeḥbes iǧaǧǧaten, ur iggan, ur iṣerreɛ, ur iɣeffel am yemdanen, kra n win iruḥen ad t-yeqḍeɛ, d lmut ara t-igezmen. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Ɛmiruc. Kunwi daɣen akka i d-iddan yid-neɣ, ad awen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Adlis-agi akk d uḍebsi-agi d wid ara tafem di ssuq deg wussan-agi i d-iteddun. Ssarameɣ d wid ara wen-iɛeǧben s waṭas. U nekk ad awen-d-iniɣ ilaq ad ten-id-tawim, ilaq ad ten-twalim, xaṭer d lḥaǧa tamaynut, d tin i d-yernan aṭas i yidles-nneɣ. Ad nemlilet di tedwilt i d-iteddun d wudmawen nniḍen ma yebɣa Rebbi, sya ar imiren, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar timlilit, ncallah.